Togochaka korwa ase ekaunti ya Nyamira ase omowaziri otenenete ewizara eri ye chinguru chi'omorero bw'esitima gose energy Mweshimiwa Opiyo Wandayi anyare koba gakoenekia etaro ya beene ase orogongorega rwa Gusii ande mono ase ekaunti eyio ya Nyamira ase aenekia ogochakigwa omoroberio bw'amagenderero bw'okobwateranigwa chinguru chika chi'omorero bw'esitima gochia ase abananchi Ase chinsemo echio, egati y'abarai bakoragwa amo n'omoseneta bw'ekaunti ya Nyamira, Mweshimiwa Okong'o Mogeni na egati y'abajumbe nigo baikerana ase omoyega oyio ase Omweshimiwa Wandayi arie eira y'ogochia koenekia korwa ase eserekari enene ande mono korwa ase wizara yaye nere ase emeroberio y'okoenekia abananchi bonsi ase ense ya Kenya mbachie kobwateranigwa nomorero iga bw'echinguru chi'esitima erio konyora amagenderero y'oborabu kwegendereria ase emeroberio yabo ya botambe buna gotomanywa omorikito Fatgard Gisemba. Omowaziri bwe chinguru chi'omorero omosike Opiyo Wandayi nigo rero akora etaaro ime y'ekaunti ya Nyamira ase ogochakia ogwokigwa gw'esitima. Omoberio oyo iga nigo eserekari enene yatumekire chishilingi chimilioni chimia isano nemo na merongo ebere. Sisi kama serikali tumeamua ya kwamba kwa wakati huu Ile jukumu ambazo tuko nalo ni kufanyia nyinyi kazi, na Mheshimiwa Rais ametoa maagizo ya kwamba sisi wakati tunafanya mambo ya maendeleo ya kusambaza stima tufanye bila mapendeleo au ubaguzi wowote. Hii kaunti ya Nyamira, serikali kuu imeweka pesa taslimu 620 million shillings. Hii project ambayo tumekuja leo kuzindua hii ya Sengera ni ya maana sana, ni ya maana sana. Imetugharimu karibu shilingi milioni saba hivi na imeunganisha au itaunganisha wananchi customers karibu 100. Korwa ase ebunge ya North Mugirango nigo omobunge Joash Nyamoko akwana ayaiga kobwatekana namagenderero ayio ase ebunge eyio. Vile vile tuseme asante kwa sababu ya ile kazi ambayo umefanya tukahakikisha ya kwamba tuko na moto pande hii, vile tulikuwa tunatoka huko kwa shule, vile tuliongea wakati tulikuja kwa ofisi yako, tulikuelezea ya kwamba we still have a higher percentage ambayo haijakuwa covered katika maeneo ya Nyamira na sana sana katika county yetu. What we have as a coverage is about 56% na kwa hivyo vile tunajua stima saizi is an essential facility that we should have. Ebunge eria ya West Mugirango nigo omoyega oyio boigo okorekana ase ewodi ya Busamaru, ekenyoro kia Girigiri, abwo ase omobunge o West Mugirango agokera amagenderero aya iga boigo. Omosacha oyo ekero aigwa ng'a Girigiri nosobo seneta, ng'a naende sitima ekwamete emiaka na emiaka, aateba naende nabo namotebetie ng'a manya are nosobo seneta, esima eyio noe MCA ere, iga ateba ng'a agocha bweka omonyene aiche koyiokia. Ere buya gose ere bobe? Aakera omosacha. Etaaro eyio boigo nigo yaikiranwa nomoseneta bw'ekaunti ya Nyamira, Omosike Okong'o Omogeni, omobunge omochore bw'ekiama kia ODM Irene Mayaka, naboigo omonyakerogo o Jeotamo, Omosike Walter Nyambati. Iga nacha iga make sure ng'a ebinto biria agototebia bionsi biakorire ki? Tari boigo? Nonya nigo omoseneta oyio Omosike Eric Okong'o Omogeni nigo asaba omowaziri oyio ase ewizara yaye ne chinguru chiria abwate kwenekia chitaya nchiraroro ase chichiiro chia Nyamira. Tumejaribu kufanya biashara kidogo kidogo ndio tunaletea watoto chakula si namna hiyo? Sasa hizi market zetu ziko hapa Isinta. Kwa hiyo market kuna taa ile inamulika kweli? Tunaomba tupate hiyo mulika mwizi waziri. Ekerenyo hiyo ndio ile market ya muhimu sana area hii. Lakini hiyo hiyo mulika mwizi hakuna. Ama namna gani? Sasa na pia nikiwa hapa kwa sababu mimi napenda kila mtu. Nataka pia nimuombee gavana wetu. Alikuwa hajaamuka lakini nataka nimuombee kule chini Magwagwa. Kule chini pia wako na market Magwagwa Karota haina moto. So tunaomba waziri, ukiwa hapa utusaidie hizo market zipate moto na zile zingine nilikutumia mingi zote hazijapata moto utusaidie. Ekero ekio ekio mbakwanera amagenderero ye chipara anene ime y'ebunge ya West Mugirango. Nataka uchukue maneno ya hii constituency ya barabara in a very special way. This is the only constituency that does not have any road under bitumen ikiendelea. Hakuna contract ya lami katika hii constituency kwa miaka karibu 15 ambayo ilipita. Hata ile 60 kilometers ya tama constituency zingine zilipewa, ya West Mugirango haikufika. Na nimehakikishia rafiki yangu seneta pamoja na mbunge ya kwamba nikifika Nairobi nitawasiliana na mwenzangu ambaye anasimamia mambo ya barabara, Mheshimiwa Davis Chirchir, ili hii mambo ya barabara ishughulikiwe kikamilifu. Hiyo ni ahadi. Chingoripotere getembe korwa ase esukuru eye iga ya Girigiri eye gotoka ime ye ward ya Busamaro ebunge ya West Mugirango ekaunti ya Nyamira. Inche Fati Gadi, Gesemba.